कि एक गिलास पानी भी नहीं पूछा गया। लेकिन अगर कलकत्ता से कोई आता है तो यहाँ में चाय बिस्किट मिठाई सब मिला जाता है, तो हानि बुसा के संग ऐसी ट्रीटमेंट किया जाएगा। हम बुबागरा इसके लिए नहीं, हम लोग सब लोग पब्लिक ने हम लोग को चुना है, हम लोग बात करना चाहते Sini position borok ni level sugya sak jung om haikino chikon khai nasik jaknai lasim rijaknai deprive khaijaknai je borok ni level ni position chini yago phainai o problem rok automatic kumai thangnai o position mana hinkeno conditional solution mana nango hapani ta khokte buk jong haino hailam sugo kothoma bijap channel on tono chini tipra hasteo hoki hopirang resarma hai salbaria salbrum nukjagai tongo wansate tipra sani bisingo kaija kelenkari o hopreng je propano horungai salaijagai thangmano amon bagi joto hoja tonganango takukte bukuksong norok jotono nukbai khanamia salchani salono kaini jagani partimu bo jagani hopreng bo jaga thangai uri soguika puilani kokbutang ro ongkha norok jotono saimano horoksa wandi bosongni auto chaloknai horoksa chini bukung barano thutai mabai belenyo sakdu kumanai yagrok bai thangbaika amono nugui parani borok rok joli jagai driver no bulaikha oro ang sagla sabuni ya amo he accident rok ke bongna hne ingya obo he accident rok ungni thangu te abo hai patimu rok ungkhe driver rok no sekang majara mano sabuni ya ulose naijagu ojarawo je dukumanai bini phasingno public rok ni support thangu oro wansa tiprasani kokse phaya borok ni wansa bari thangi borok fere tongikhe borok khai dukka thire sogei khulum rohnoba borok mane no chaya khayu o kok joto borok no saibo mano kia chini borok ni mokol chaya hinke rotugui sitong punishment dinani bagui obono chini borok muni surok ni nesa tamo wansa tamo tiprasa o jaga wo kuno jatpat ni kokse phaina kokya phia borok khai bogni wansa chaya khai bujang mano suduno tiprasa wansa khai sibiu khapani ta hukte boksong nor joto nokpai khana mia bon bazar bekopjak sumar bazar tolsiko adi block ni bisingo pati mong laimani khwai taoni borok phataro thangmanliya phatani borok khwai bisingo hapaimanliya road block khai tonirikha tei tiprasa takuk songno tan sinai hinei damrok mungrikha tei bike rok horinani hinei chaito mungrok nukjakha police kri hinke jeba mungsa khaija khamung bongni borok hingke nasikdi chaya khai bujang manose omo haige khanang layu tei omo bai thagyako aboni hopreng sarik horo hingkai agortola thangsoguika norok jotono omo nukbai khana buku khoroksa bini agini simino nokbo aro sadarok bo borok je sanma sugno rui tongo agini simi miya hinke lecho kisa phalna bagai buprangjukno saido asugrima baise sabuni kokbai asugri nei kasumani buskango lasimu rejakha khoksitra bai hinjaka dukan rosadi hinjaka chini tipra sarok joto phachingteise satok jagai tongo borokni bukhawo bukung bararokni bagai kaisano jaga tongo amongkha nasilemani nasilemung phiaba chini tiprasa baksa netarok hunke tabukbo mani kokno pogui buni kokbai sal bubagrano lasimurima nugui phanose sai tongo প্রশংসা খাই tongo আমাদের মুখ্যমন্ত্রী আমাদের গর্ব হই অবহাই ওয়ান সুগনাই নেতারকনো অবহাই বড়রকনো তেইতা মুসি সাসিনাই অ ভিডিও বো তুবি ফাই tongo পাইথাগো যতননো হামবাই ভিডিও বাহাই নাংজাখা কমেন্ট খাই সানা তাপুকদি তেই তাবুক ফানো সাবস্ক্রাইব খাই কংগাংকে সাবস্ক্রাইব খাইনা তাপুকদি যতননো হামবাই